norok doti phaiwi office o phaiwi joint director bai malaiwi noni je jaga kwchai tongmani account o habri maya wng tongmani mono phaiwi re-verification khainani joto student rokno ang koyo malai phaidi ani office o malai phaidi norok. Tei kaisa jara kwtal bwskangni bosorni bagwi scholarship ni bagwi manjak kha khai o buma buphani chakrini khetre osubida wngnai, karon aino phano yakak chakri ni khainai jara buma bupha borokni osubida wngnai, karon kerongni raida twi khai jokhon kerong thapa phuru khai jotonino jamela wngnai, aboni bagwino joto student rok sanai jara bupha chakri khainai student rok borok apply khe tongkhe chwng. Aboni bagwino joto student rok sanai je scholarship maya bo 21 ta bisingo joto re-verification khaidi, khaiwi borok jodi no bujiya wngkha office o phaidi, tei ang bai malai phaidi, tei kwtal scholarship ni bagwi hingkha khai bwskang 1 October ni bisingo jotono apply khaidi ang. Department ni Gurkha Bosti chini office o phaiwi joint director phai malai phaidi, wngya khai ang bai phai malai phaidi ani office o phai. 2018 সাল, হ্যাঁ, 8 সালের মতো উগ্রপন্থী লেলিয়ে দিয়ে মিলিটারি শাসন কায়েম করে দিল্লি থেকে এসে ত্রিপুরার সরকার প্রবাদ দুইজন নেতা তখন কমরেড নৃপেন চক্রবর্তী, কমরেড দশরথ দেব, প্রবাদ প্রতিম নেতৃত্ব, তাদের বিরুদ্ধে কুৎসা রটিয়ে সেদিন সরকার দখল করেছিল। 18-তে একটু ভিন্ন কায়দা। 25 বছরের বামপন্থী ফ্রন্ট সরকারের যে এই রাজ্যের মধ্যে তার যে হাত ধরে যে উন্নতি, এই রাজ্যের আর্থ সামাজিক, শিক্ষা, স্বাস্থ্য, কর্মসংস্থান, পরিকাঠামোর যে উন্নয়ন হয়েছে, নরেন্দ্র মোদী, অমিত শাহ, ত্রিপুরা তাদের হোমরাজদের কথা তো আমি মানে না প্রয়োজনই কেউ চিনত না। কে বিপ্লব দেব, কে মানিক সাহা, কে রতন নাথ, কাজে তাদের বক্তব্যে তো এরা মানুষ বিচলিত হবে না। একটা বিধ্বংসী বন্যা গেল। আমরা বিরোধী দল বললাম, আমরা এই বন্যার সময়তে সরকারের নানা অসম্পূর্ণতা থাকলেও আমরা এই সময়তে এগুলি তুলব না। এখন বন্যায় প্রায় 40 জন লোক মারা গেছে। মুখ্যমন্ত্রীর ভাষাতেই শত লক্ষ লোক এই বন্যাতে ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে। একটা সময়তে 5 লক্ষাধিক লোক ঘর ছাড়া হয়ে শরণার্থী শিবিরে আশ্রয় দিতে বাধ্য হয়েছেন। হাজার হাজার ঘর ভেঙে গেছে। রাবার বাগানের ধস পড়ে যে আয় করা শুরু হয়েছিল, শেষ হয়েছে। আমরা বলেছি, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এই বন্যাকে জাতীয় বিপর্যয় ঘোষণা করার জন্য কেন্দ্রীয় সরকারের কাছে দাবি করুন। আমরা সমস্ত বিরোধী দল, এমনকি সরকারের শরিক আইপিএফটি এবং মথা, তারাও বলেছে, হ্যাঁ, সিপিআই প্রধান বিরোধী দল যে দাবি তুলেছে, আমরা একমত। ত্রিপুরা রাজ্যের ডাক্তার মানিক সাহার সরকার সমস্ত বিরোধী দলের এই সত্ত্বেও কেন্দ্রীয় সরকারের কাছে এই দাবি উত্থাপন করতে সাহস করেনি। আমরা বিরোধীরা প্রস্তাব দিয়েছি, এই বন্যার ক্ষতি এটাকে সমীক্ষা করার জন্য এখান থেকে প্রস্তাব না পাঠিয়ে, কারণ এখান থেকে প্রস্তাব পাঠালে সরকারের যারা অফিসাররা বলবে সব মনগড়া তৈরি করেছে, তারা আসুক। এরা এসেছে দুই দলে বিভক্ত হয়ে, এই দক্ষিণ ত্রিপুরা এসছে, সব জেলায় গেছে যেখানে যেখানে বেশি ক্ষতি হয়েছে, সমীক্ষা করেছেন, সমীক্ষা রিপোর্ট জমা দিয়ে, কিন্তু এখনো মোদী সরকার জানাতে পারেনি কত টাকা সুপারিশ করেছে তারা। ডাক্তার মানিক সাহার সরকার এত অপদার্থ, এত পঙ্গু, এত অকর্মণ্য যে ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ এখনো কয়েক শত মানুষ এর ঘর বাড়ি নেই, মাটিতে মিশে গেছে। এই টাকা দাও বলতে পারে। আমাদের বীরচন্দ্র মনুতে মাননীয় অপোজিশন লিডার জিতেন চৌধুরী আমাদের বর্তমান মুখ্যমন্ত্রীর বিরুদ্ধে যে কয়েকটা শব্দ উচ্চারণ করলেন, এটা আমি ব্যক্তিগতভাবে ধিক্কার। উনি সিনিয়র নেতা হিসাবে এইরকম ওয়ার্ড বা এই ধরনের শব্দ উচ্চারণ করা উচিত ছিল না। উনি উইথড্র করা দরকার। উনি বললেন, আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা নাকি অপদার্থ, অকর্মণ্য, পঙ্গু প্রশাসন চালাচ্ছে, এই বলেছেন। তো আমি বলবো, এই সমস্ত বলে সুষ্ঠু কথাবার্তা বলা দরকার। কারণ আমরা জানি, জিতেন চৌধুরী মিনস নাথিং। সে একজন আদা কেলেঙ্কারি হিসেবে সবাই জানে আগে, কেউ তো বলে না। অনেক রিয়েকশন আসলো ইয়ে থেকে, সাউথ ত্রিপুরা থেকে, বলে যে ওনার অনেক কেলেঙ্কারি আছে, বিভিন্ন কেলেঙ্কারি আছে। আমরা কোনো দিন বলি না। সিপিএমের আমলে কি কেলেঙ্কারি ছিল না? সিপিএম মানেই ফ্যাক্টরি অফ কেলেঙ্কারি। তাদের সময়ে ইভেন বিমল সিনহা থেকে শুরু করে, সুখরাম দেববর্মা থেকে শুরু করে এসডিএম, অনেক এসডিএম, গন্ডাছড়াতে তপন চক্রবর্তী মারা গেল, পঞ্চায়েত সমিতির চেয়ারম্যান কমলপুরে, বিমল সিনহা মারা গেল, বিমল সিনহাকে হত্যা করা হলো। এই জন্যে আমরা এটা মানতে পারি না। এইরকম অযৌক্তিক কথাবার্তা, যেটা অসাংবিধানিক কথাবার্তাই বলবো, বলা উচিত ছিল না, এটা আমরা জানাই। এখন ত্রিপুরাতে যে মুখ্যমন্ত্রী হয়েছেন আগে, ডক্টর বা প্রফেসর হিসাবে আমাদের বর্তমান প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহাই chief minister, highly qualified, efficient, সংগঠন দিক দিয়ে, প্রশাসন দিক দিয়ে, সব দিকে এফিসিয়েন্ট। এই সার্টিফিকেট তো সিপিএম কংগ্রেস দিতে হবে না, এই সার্টিফিকেট ত্রিপুরাবাসী দেয়। এই সার্টিফিকেটটা দিল্লি প্রশাসক আমাদের দ্বারা ছিঁড়ে দেয়। স্মুথ, কোনো জায়গাতেই সমস্যা নাই। এই জন্যে আমরা বলবো, এটা খুব ধিক্কারজনক। এই ধরনের কথাবার্তা বলা উচিত না। উনি উইথড্র করুক, যদি না হয়, জনতা বা পাবলিক, ওনার বিধানসভা কেন্দ্রের লোকই আমাকে ফোন করেছে, এটা গ্রহণযোগ্য না বলে। ধন্যবাদ। Jara scholarship maya rok, boni account bai Aadhaar link wngya wngkha. Emon 2-2500 tongo chhatro rok. Bwskangni 21 tarik, bwskangni 21 tarik, tini 17 tarik, bwskangni 1 porjonto re-verification cholinai. Mo Aadhaar bai link kwrwi bagwi o rang habya wng tongkha. To student no ang sanai jara maya kho, borokno office o doti doti phaiwi office o jogajog khainani bagwi 21 tarik last date, 21 tarik last date jara maya kho re-verification maya ni karon hwnkha khe account number bai Aadhaar link kha kwrwi. Aboni bagwi no rang dana thangphuru onek bejal wng tongkha. Jara maya kho, jara student maya kho borokno ang sanai, no doti phaiwi office o phaiwi chini joint director bai malaiwi norokni jaga khai tongmani, account o habri maya tongmani phaiwi re-verification khainani bagwi joto student rokno ang koyo, malai ani office o malai di norok. Tei kaisa ja kwtal bwskangni bosorni bagwi scholarship ni bagwi jakha khai o buma phani chakrini khetre osubida wngnai, karon ain keno phano yakagla. Chakrini je khainai jara bupha, borokni osubida wngnai, karon kerongni raida twi khai jokhon kerong thapa phuru khai jotonino jamela wngnai, aboni bagwino joto student rok sanai jara buma bupha chakri khainai student rok borok apply khai tongkha chwng. Aboni bagwino joto student rok sanai, scholarship maya borok bo 21 tarik bisingo to verification khairidi, khai borok jodi no bujiya wngkha office o phaidi, tei ang bai malai phaidi, tei kwtal scholarship ni bagwi hwnkha khai bwskang 31 October ni bisingo jotono apply khaina bagwi. Department Burkha Bosti o tini office phaiwi, director phaimadi, wngya khai ang bai phaimadi, ani office o phai. 2018 সাল, হ্যাঁ, 88 মতো উগ্রপন্থী লেলিয়ে দিয়ে তিনি শাসন করে দিল্লি থেকে এসে ত্রিপুরার সরকার পদাধিপতি নেতা তখন কমরেড নৃপেন চক্রবর্তী, কমরেড দশরথ দেব, প্রবাদ প্রতিম নেতৃত্ব, তাদের বিরুদ্ধে কুৎসা রটে সরকার দখল করেছিল। 18-তে একটু ভিন্ন কায়দা। বছরের বামপন্থী সরকারের যে এই রাজ্যের মধ্যে তার যে হাত ধরে যে উন্নতি প্রগতি, রাজ্যের অর্থ, সামাজিক, শিক্ষা, স্বাস্থ্য, কর্মসংস্থান, পরিকাঠামোর যে উন্নয়ন হয়েছে, নরেন্দ্র মোদী, অমিত শাহ, ত্রিপুরার যে ভোমরা চুমরাদের কথা তো আমি মানে নাম লওয়া দিই, তাদের কেউই তো না। কে বিপ্লব দেব, কে মানিক সাহা, কে রতন নাথ, কাজে তাদের বক্তব্যে তো এই রাজ্যের মানুষ বিচলিত না। একটা বিধ্বংসী বন্যা গেল। আমরা বিরোধী বললাম, আমরা এই বন্যার সময়তে আমরা সরকারের নানা অসম্পূর্ণতা থাকলেও আমরা এই সময়তে এগুলি, এক বন্যায় প্রায় 40 জন লোক মারা গেছে। মুখ্যমন্ত্রীর ভাষাতেই 17 লক্ষ লোক এই বন্যাতে ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে। একটা সময়তে লক্ষাধিক লোক ঘর ছাড়া হয়ে শরণার্থী শিবিরে আশ্রয় দিতে বাধ্য হয়েছে। হাজার ঘর ভেঙে গেছে। রাবার বাগানের ধস পড়ে যে আয় করা শুরু হয়েছিল, শেষ হয়েছে। আমরা বলেছি, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এই বন্যাকে জাতীয় বিপর্যয় ঘোষণার জন্য কেন্দ্রীয় সরকারের কাছে দাবি করুন। আমরা সমস্ত বিরোধী দল, এমনকি শরিক আইপিএফটি এবং মথা, তারাও বলছে, হ্যাঁ, সিপিআইএম প্রধান বিরোধী দল যে দাবি তুলেছে, আমরা একমত। ত্রিপুরা রাজ্যের ডাক্তার মানিক সাহার সরকার সমস্ত বিরোধী দলের এই প্রস্তাব সত্ত্বেও কেন্দ্র সরকারের কাছে এই দাবি উত্থাপন করতে সাহস করেনি। বিরোধীরা প্রস্তাব, এই বন্যার গতিটাকে সমীক্ষা করার জন্য এখান থেকে প্রস্তাব না পাঠিয়ে, কারণ এখান থেকে প্রস্তাব পাঠালে কেন্দ্র সরকারের যারা অফিসাররা বলবে সব মঞ্জুরি করেছে, তারা আসুক। দুই দলে বিভক্ত হয়ে এই দক্ষিণ ত্রিপুরা সব জেলায় গেছে, যেখানে যেখানে বেশি ক্ষতি হয়েছে, সমীক্ষা করেছেন, সমীক্ষা রিপোর্ট জমা দিয়েছেন, কিন্তু এখনো মোদী সরকার জানাতে পারেনি কত টাকা সুপারিশ করেছে তারা। ডাক্তার মানিক সাহা সরকার এত অপদার্থ, এত পঙ্গু, এত অকর্মণ্য যে ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ এখনো কয়েক শত মানুষ এর ঘর বাড়ি নেই, মাটিতে মিশে গেছে। এই টাকা দাও বলতে পারেনি। E mas ni 12 tarigo chini opposition leader, senior neta hinwi chwng jeta borom ri tongmani Jiten Chaudhary, CPM ni bo sompadok, obo opposition leader, general seat o no bwchawi pass khlai phaijak MLA. Bono chwng borom ri tongmani, o dinni je bini bukhukni je kokthai ongkhormani, abo belai kokthai chaya chini mananiya mukhyamantri ni beparwi. Abono chwng dikkar janago, abo chaya amtwi word ta samani. Jemon thani flood wngphuru, twi torphuru, Tripura ni je situation no national level o tisadi hinwi bo saka, bibhinno political party rok sabai khapung bo sao. Aboni bagwi national level o jatiyo babe bono tisaya hinwi chini bortoman mukhyamantri no Professor Manik Saha koyekta word jeta sitra samani abo basaino hanani nango. Kok khai hai. Bo ekjon opartho chief minister, okormoino, bo aro rungya prosason chaloknani, pongu ek prosason hini jeta samani. O tinta word abo obhai senior, kainwi party ni no bo tabuk o lama Congress bai CPM ni bridge jeta khlai tongmani Tripura Pradesh o. Hinkhe bo MP bo wngkha, bo oni bibinno somoyo minister bo wngkha, abo bo withdraw khlainani nango. Omtwi word rok mwchangya. Chwng BJP khlaio, BJP khlai phuru phano chwng kuno din Jonojati Morcha hin chwng jeta khlai tongmani, kuno senior political party ni jekunu leader no no bukhuk sitra khlai hinoi ta hinoi chwng sajak. Bishes khlai Porimol Debbarma chini Jonojati Morcha ni president, bini netritwe bar bar chwng sajak. Politics tini tongni khnakai thansa wng mano. CPM bai Congress age khapya ang chwrai phangni chini khnamani je Indira Gandhi no CPM swkal juma daini hino. Amtwrwk chwrai phuru ma babu chini poribar to CPM ni poribar bai khnamani. Tabuk Congress re choliya tong ble. Gai sore do nai Congress vote nai hinai himan jagao. Tabuk Indira Gandhi ni baham Sonia Gandhi ni asol rok hingkai borok muktwi thanglai. Sabondhu wngnai sabo sotro saimi. Aboni bagwi no ang order oro da Jiten no. Chini dophani bo vocal neta, senior neta, khub sinai, high qualified. Ono oro huki boya onurudh se khlainai, koinai. Je twi word jodi saka hwnkhe, chwng jeta nwng hili chwrai. Chini je young stage, tabuk chhatro songothon hindi, jubo songothon hindi, mohila songothon hindi, IPFT hindi, BJP phano hindi, CPM Congress phano hindi, Tipra Motha hindi. Norok hari tongo. Jekunu political party khali, norok chini hoda dopha mukumu no protection ri tongnai hinwi samani. Jekunu party no amtwi word khna kai, abo borokni lengmani joli phaio. Bibhinno bhabe reaction rohorkha. BJP ni ekjon Vice President Jonojati Morcha hisabe, presently MDC hisabe ang sahoka. Chini orobo system o jeta muito khlaimani pandao je chini Chief Minister no omtwi samani chwng tam khlainai. Ang saka wait tongra di, kun ta react tang khlai di. Tani bagwi hingkai bobo borok mistake no khlai, slai ka slai mano. Hai phano analysis khlai salai phuru hwnkhe bo twi senior borok really buji twi twi sao abo chwng din slai kaslaiya hinwi amtwi rok sao. Tabuk hai simi ya chwng nukha CPM ni amolo, Congress ni amol ni kok saka, Jut sorkar ni amol ni kok saka, bortoman sorkar ni kok saka, Jut sorkar 1988, 1988, 1988 le tamo wngkha ba? Mungsa kwrwi bwle? Borsa o Congress ni amolo borok rok tha chogwi chamang chamang rok tha hakoro kwlai thwi kainai. O swkang ang ama monorogo thang phaimani tha phal tongde borok rok bolong tha phuyoi alu chakhai, sar gwnang hinai tha chabo chabo phal phalo. Bo party ni hisab ang tabukbo CPM khlai tongo hinai sable o tha phalnai rok. Abo hai kok rok accept wngya. Tabuk ang je nukmani, ang besi joto reference ang tubung wngya. 20-25 bosor CPM prosason choli thangkha. Chwng bahai khlai je CPM khlaiya rok bahai khlai chwng katheka abo chwng tai sana nangliya. Chwng nugo bwle thamni saka tham guli bai, Sukuram Debbarma no ADM, Sodor ADM no buthar khibkha. Aswk bai thakya bwle chwng nukha, ungko bon hai, hai chwng nukha. Chini Sochi Mohan Deb ADM counting swkang buthar paikha. Bini kuar thangai Gondasora o abo simi muya. Chwng khnamani bono sichenai abo. Chini thangnai Chief Minister kwcham Manik Sarkar ni bihik, Panchali Bhattacharya de tama bo bumung jani. Kaisa bwrwi rokni program o twlangwi Aparna Jamatia no thangkha bwle. Thangphuru kaham khlai thangmani bwle. Bo rignai thangmani ri kolok ni kandi hinwi kannan soya. Kaham kwrwng thangmani phaiphuru ba dead body phaisa bwle. Postmortem khlaiwi aboni kaham khlai report borok rok check khlai sani swkang kidney rok tini kuskuri hinle sogwi paikha bwle. Aboni kunu bichar sanya kubule da. Ang bai ni bole ani bondhu, ani classmate. Tongrai, Panchayat Samiti Chairman Kamalpur ni butharjak. Abo bai thakya bole. Even Bisina, aphuru Health Minister, kogoi butharjak, butharjak. Youth Commission ni bo report rok bastobo porinato wngya bole, analysis wngya bole. Tabuk sorkar tamo choli tong, tamo choli tongya, bongni postmortem khlai tongo. Khe nini postmortem sabo khlai ba? Tai bad baki to tongkho. Tipraland sano, Greater Tipraland bo phaikha. Tiprasa rok aswk satokjak CPM ni amolo, chwng ha pa kaksi thangsinai hinwi Tipraland sanani mankha bole. Chwngno Tipraland ni bumung ma rikha bole. Aboni bagwi no sanani muchungo obtwi senior rok. Senior, senior, nwng je kono political party khlai di. Chwng respect rio, salute rio. Ka kok tongo. Leader next to the God. Norokno chwng nai hai nugo. Oro political party tam khlai khlai saimanya. Nwng jeta khlaimani, nwng ja develop mani, nwng ja samani, nwng jeta establish khlaimani. Abo kebo hui hormanya. Aboni bagwi ang koidan chungo, sanani muchungo. Abo muchung phan ma sao je o jinis rok abo norok jodi hai kaham kai bini next generation no surungnai bole. Antoto pokhe bui jesa phano sai tong tong. Chini ni thani, dauk ni thani, dada ni thani, chwng amtwi unwanted word rok chwng jani ya. Bibo dara kunin Radhacharan Debbarma ex CM chwng mang khana yako. Wngkha o to picture se phailiya. Chini age tribal welfare minister to dagur. Bo tabuk je sampadok non ST elected wngkha. Tabuk ni opposition ni CPM bai Congress ni bridge wng tongma rogo. Kainwi party ni twi akuk tongma rogo. Amtwi hwnkhe buibo reaction khainai. Aboni bagwi no chwng sana muchungo tabuk ni Tripura o je chief minister wng bisingo doctor upadi thepajak borok kwrwi kho. Except tabuk ni present Professor Doctor Manik Saha bade. Abo ani party ni chief minister bo kaham. Really bini sangathonik dik diye bo kaham, prosasonik dik diye bo kaham. Tau porjonto kaisa phano omtwi chaya khlaimani bo thiti chaya khlai hwnmani nukjakya bole. Karon jorano kok sao, borokno kok sao, situation kok sao. Karon abo ni oro borok ekjon chief minister, 40 lokho borok, 40 lokho borok khe 80 lokho mokol wng tongkha, nugwi tongbai bole, tam khlai khlaiya. Aboni bagwi no hinya. Tabuk natural calamity oro watwi phaiwi twi toroi, twi toroi kochok thwikha. Bepare bo obohai maintain khlai manya. Opposition party je samani saya hinai okormo opordatho abo pongu prosason hinani. Ari, watwi nokbar ki, amtwi haka khlaima ki, kebo BJP no tubu. Je keno brain abo chwng khlai khe wngya, je kok sakai wngya, kok sawi chini residue tamo wngnai, phaini salo thinango tamo wngnai, tabukni cherai tamo wngnai. Political party obo kaisa pathsala hai khlai uansukgo. CPM wngni, Congress wngni, BJP wngni, kaisa college ba university hai. Leader ni si chwng tamo swrwngnai chwng nahar. Aboni bagwi Tripura o acceptance leader bisingo Jiten bo bole chini borok bisingo ang bagwi Christian. TSF bo khlai phaikha rajyo chwng haino Christian bo kaham bo vocal bo CPM ni bisingo Tripura bisingo kaisa English man nukya bare. Bo simi se English mano, English sao. Bo simi se dynamic chwng nugo. Aboni bisingtwi se oro daklo buislo hwnkhai borok rokni image chaya bo. Okay, ani personal no wngkha ya, nahai tongo, swrwngwi tongo. Jekunu political party kaisa college classroom hai abo chwng nahar tongo. Aboni bagwi no je i abo present chief minister ni biruddhe je samani je wording no thepamani abo withdraw khlaikha best. Tamni hwnkhe borok no kebo no romwi narwk maya, chwrai rok no kebo no romwi narwk ya. Aboni bagwi no ang sana muchungo abo withdraw khlai tongo. Ja scholarship maya wng tongnai rok, borokni account bai Aadhaar link wng tongkha. Emon 2500 tongo satro rok. Bwskangni 21 tarik, bwskangni 21 tarik, tini 16 tarik, bwskangni 21 tarik porjonto verification cholinai. Mo Aadhaar bai account link kwrwini bagwi o rang habya wng tongkha. Joto student rokno no ang sanai jara maya khu, borokno office o phaiwi, doti doti phaiwi office o jogajog khainani bagwi last date, 21 tarik last date jara maya khu re-verification. Maya karon hwnkha khe account number bai Aadhaar link kha kwrwi. Aboni bagwi no rang dana thang phuru onek bejal wng tongkha. Jara mayakho, jara student mayakho borokno ang sanai, norok doti phaiwi, office o phaiwi, chini Joint Director bai malaiwi, norokni je jaga kwchai tongmani, account o habri maya wng tongmani, mono phaiwi verification khainani bagwi jotto student rokno ang koyo, malai phaidi, office o malai phaidi.